ꯇꯧꯕ ꯁꯤꯅꯥ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯟ ꯇꯧ ꯇꯥꯖꯒꯦ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯇꯟ ꯇꯧꯏ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯅꯪ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯅꯪ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯅꯪ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯩꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯗꯨꯅꯦ ꯀꯝꯕ꯭ꯔꯣꯅ nang mathoma kang dana nang MLA mabone hekta nang simina adu hayo hai bana nang akoi sakuban kendra ki MLA da nang haira mo nang ai nayam da la ka nang na sang da phita la ka da na khajai khuri ma pa tha ga tim chil la ka ni ka na thi ga jil lang jal ka nang ai nai ni nang do ai to ya bana ma'am la se to ma ta ma da ma pha pa ma MLA ma da ma na defend do ma song to ya bana ai na sai la ra yi ni ab kakas ma na defend to ik pa clarification bibiro ya braba pangtong to ya braba ako sakuban kiyen da to mo ma nang mata mo do nang mi man nang kautan sat lang tetan to nang to nang mata na police complaint to ketoy nang lai pang mi amara mai ra pa bi ima mi am dai di nang imong manung dai di nang police complaint ta ba ketoy ai sumana mi am na tetan to di ako jung asi pa police ko ma kana gumon na tetan to ko police rim report to nang do hai ba ketoy nang ha duga nang kari nang do nang wai do nang sengdo ga ai to gi de mo sumana tetan to ko nang tetan to ba mi do nang ma kai ka tam ni na nang akoi kendra daga nang aduma akoi kendra di MLA daga nang aduma naga diphyam to nang aina nang wa ba biya de please chomo to nang ramna to aina nang chomo to thani nang aina nang aduma to ya bana nang ku sira sira bra bana nang lu piam wa daga nang adugi ba lebe nang basare ne na ha aisu nupa ma ka leni nei lupa la ma pi khole na mai kai za do nang body do nang gi body du gi mang ma to nei mi na su khai ra ba du di ya ni na mai ka bang na khaja ko pang khajru na ha nang ai nang thira ka ne ji na nang ma nang na honorable MLA ka du du na nang wa za nang honorable nang matam du nang ka sa ta pata nang na sumana defend nang wala ka nang ka sa ta pata nang hai ka to na nang hai ba kay nang police report kita nang kaya kay nang sakang da ni abo na sakang da nang tetan to nang kasate pa da hai ka ni nang kapag nang hajar ka kay smile kare ka kay nang iming do pan gre ko kare ka kam da mating pang biya ba da mating pang ka ni kasate pa da do